Nō reira, kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere anei e whakapāho matawā atu nei ki a koutou i te Kura Reo ki Rotorua 2025. Kāti, e rere petapeta ana ngā roimata i te tō, i ngā tōpito katoa o te motu me he waipuke, arā, ki te whare ariki o Tūwharetoa i te matenga o Tā Tumu Te Heuheu, he tangata i mahi nui mō tōna iwi, mō tōna maunga o Tongariro, otirā mō te taiao. He tangata anō hoki i whai atamira ki te ao whānui katoa ki te whakatakoto i āna kaupapa kia rongohia ai e ngā tōpito katoa o te ao. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo nā Te Ōkiwa McLean. Kia whakatā hoki hauia, huia Tā Tumu Te Heuheu. Huia ke kote a ia. Te Ariki Pūwherowhero o Ngāti Tūwharetoa. Ko tana ōhākī kua whakarērea iho he maru tuna. He maru wehi. Nō muri mai te nehutanga o Tā Hepi, ka utaina te korowai ariki ki runga i tana tama. Ko Tā Tumu tonu te mea i tohua hei pou tāmore mō tōna iwi. He mātau, he whakaiti, i a ia nei te whakakitenga nui. Me te aha ko te tipuna o Tā Tumu a Iwikau Te Heuheu tētahi o ngā tino rangatira i tū ai te Kīngitanga. He whakakotahi i te Māori kia tohea te raupatu whenua. Tōna waihotanga mai ki a Tūwharetoa, ko tōna, ko, ki tāna, ko Tūwharetoa te kaitiaki o te kāhui maunga, otirā o Tongariro maunga, o ngā maunga hukahuka o roto i a Ngāti Tūwharetoa. Ko tō, ko tā rātou mahi he manaaki i te roto nui o Taupō-nui-ā-Tia. He kaimanaaki tiaki ātawhai i te taiao me te ahurea Māori. I hau ai ōna rongo ki te ao whānui. I kitea ai te whakahokitanga o Tongariro ki te iwi nāna tonu, nā Tā Tumu. Today we rejoice because the Tribunal has reaffirmed the rightful position of the relationship of iwi with their kāhui maunga. Ko tana waihotanga mai, ko te tiaki i te maunga, ko te tiaki i te moana, kāore he kaupapa i koa ake i ērā. Ka mutu ka whakanuia a Tumu i roto i ngāna mahi i te wā o te ora, ana ka whakatairangatia ngā whakatutukitanga i oti i a ia i te wā o te ora, ā tae noa mai rā ki te wā o tana mate. Kāore nei e warewaretia, me tiaki te maunga, Me tiaki i te moana hei, hei arahi, hei whakamarumaru me kī i te ora o te iwi. Kaua ko Tūwharetoa anake, engari ko te ao Māori, ko ngā tāngata katoa o Aotearoa, me te ao nui tonu, e whakanui nei i ngā kaupapa i waihotia mai e Tumu ki te ao tūroa. Āe rā, he ngaromanga nui ki te ao, engari ko tana ōhākī mō ngā mōtika me te ahurea Māori, ka ora tonu, haere nei te wā. Te Okiwa McLean, Te Karere.